Valimised on jälle käes. Lubaduste tulevärk. Sind on meelitatud, sind on ähvardatud. Väikesed, suured ja veel suuremad valed on mängu pandud, et sinu häält endale saada. Sallivust, solidaarsust, tahet olla näoga inimese poole on rohkem, kui keegi kanda jõuaks. Hetkel oled sa tähtis. Veel mõned päevad. Aga ära muretse. Ka see läheb mööda. Peale valimisi riputatakse maskid jälle 4 aastaks kenasti varna. Kui sa tahad tõesti muutust, tahad inimlikumat ja hoolivamat ühiskonda, vali ikka selle järgi, mida sa oled näinud poliitikuid tegemas enne, kui nad kollektiivselt hulluks läksid. Vali neid, kes ka oma maailma vaatelt õiglasema ühiskonna eest seisavad. Kelle jaoks iga inimene on eriline. Kes sulle ka peale valimisi on valmis otsa vaatama ja käesirutama. Vali päris sotsiaaldemokraadid.